Salamatsika jiaby tonga soa eto amin'ny chaîne YouTube, TikTok, Gaskamanja. Azadino miabonné, j'aime, commentaire, like. Az amerikani tsony fefato fokany fony zay masony fiainanao atafaza manantenaz. Az amerikani tsony fefato fokany fony zay masony fiainanao atafaza manantenaz. Avelao izy andera tsy tamane, tsy tamane, tsy tamane. Panzinuni waveza aruni tumane, tumane, asa aruni tumane. Az amerikani tsony fefato fokany fony zay masony fiainanao atafaza manantenaz. Az amerikani tsony fefato fokany fony zay masony fiainanao atafaza manantenaz. Avelao izy andera tsy tamane, tsy tamane. Az amerikani tsony fefato fokany fony zay masony fiainanao atafaza manantenaz. Az amerikani tsony fefato fokany fony zay masony. Az amerikani tsony fefato fokany fony zay masony fiainanao atafaza manantenaz. Az amerikani tsony fefato fokany fony zay masony fiainanao atafaza manantenaz. Avelao izy andera tsy tamane, tsy tamane, tsy tamane. Panzinuni waveza aruni tumane, tumane, asa aruni tumane. Az amerikani tsony fefato fokany fony zay masony fiainanao atafaza manantenaz. Az amerikani tsony fefato fokany fony zay masony fiainanao atafaza manantenaz. Avelao izy andera tsy tamane, tsy tamane, tsy tamane. Panzinuni waveza aruni tumane, tumane, asa aruni tumane. Az amerikani tsony fefato fokany fony zay masony fiainanao atafaza manantenaz. Az amerikani tsony fefato fokany fony zay masony fiainanao atafaza manantenaz. Avelao izy andera tsy tamane, tsy tamane, tsy tamane. Panzinuni waveza aruni tumane, tumane, asa aruni tumane. Az amerikani tsony fefato fokany fony zay masony fiainanao atafaza manantenaz. Az amerikani tsony fefato fokany fony zay masony fiainanao atafaza manantenaz. Avelao izy andera tsy tamane, tsy tamane, tsy tamane. Panzinuni waveza aruni tumane, tumane, asa aruni tumane. Az amerikani tsony fefato fokany fony zay masony fiainanao atafaza manantenaz. Az amerikani tsony fefato fokany fony zay masony fiainanao atafaza manantenaz. Avelao izy andera tsy tamane, tsy tamane, tsy tamane. Panzinuni waveza aruni tumane, tumane, asa aruni tumane. Az amerikani tsony fefato fokany fony zay masony fiainanao atafaza manantenaz. Az amerikani tsony fefato fokany fony zay masony fiainanao atafaza manantenaz. Avelao izy andera tsy tamane, tsy tamane, tsy tamane.
panzinoni wavy arony tomany tomany asa arony tomany aza mierikany tsony fefatofokany fony zay masony fiainanao atafa za manantenazy aza mierikany tsony fefatofokany fony zay masony fiainanao atafa za manantenazy avelao izy andera tsy tamany tsy tamany tsy tamany panzinony wavy aza arony tomany tomany asa arony tomany aza mierikany tsony fefatofokany fony zay masony fiainanao atafa za manantenazy aza mierikany tsony fefatofokany fony zay masony fiainanao atafa za manantenazy avelao izy andera tsy tamany tsy tamany tsy tamany panzinony wavy aza arony tomany tomany asa arony tomany aza mierikany tsony fefatofokany fony zay masony fiainanao aza mierikany tsony fefatofokany fony zay masony fiainanao atafa za manantenazy aza mierikany tsony fefatofokany fony zay masony fiainanao atafa za manantenazy avelao izy andera tsy tamany tsy tamany tsy tamany panzinony wavy aza arony tomany tomany asa arony tomany aza mierikany tsony fefatofokany fony zay masony fiainanao atafa za manantenazy aza mierikany tsony fefatofokany fony zay masony fiainanao atafa za manantenazy avelao izy andera tsy tamany tsy tamany tsy tamany panzinony wavy aza arony tomany tomany asa arony tomany aza mierikany tsony fefatofokany fony zay masony fiainanao atafa za manantenazy aza mierikany tsony fefatofokany fony zay masony aza mierikany tsony fefatofokany fony zay masony fiainanao atafa za manantenazy aza mierikany tsony fefatofokany fony zay masony fiainanao atafa za manantenazy avelao izy andera tsy